Муса, ас ма-аллара, хьайна хетарг ахь ала, сайна хетарг ас ала, шен мнение ала дуьйна, иза хила дезаш ду. Шена хетарг олучу меттана, стеган сий тӀе кховдарий, стаг сийсаз вар дуьйна, иза вай динехь дуьйна, я вай къоманаш юкъахь чӀогӀа вай и хӀума ца хилийта къахьега деза кху. И муха тардина, и нохчаша цхьа мохк хьа а баьккхина, цхьа теш бехк бина, доза координировать де аьлла. И постановление хӀу Россия массо а субъектана яьлла ю иза. ХӀара къастаде аьлла хьадеъча, тхай къасточу хенахь тхуна гучудаьлла хӀун ду? 2009 годехь шина къоман барте хьажа ца хьоьжуш, цхьамма наха теш бехк ямартлонца дуьйна, кӀелдахьаш хилла кехаш хӀиттийна. Тхан дуьйна эцу кадастровый карти чу хьажа йиш йоций хууш, тхуна отслеживать дан ца лой хууш эцу хенахь. Далла бу хастам, уггаре хьалха Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, Ахьмад-Хьаьжин некъ бахьана долуш, дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан кӀанта хьан некъ дӀабахьар долуш, тхан дерриг халкъ ара а даьлла дуьйна, Ахьмад-Хьаьжин некъ хӀун боху хууш, эцу некъо хӀун боху хууш дуьйна, тхайна Далла динчу диканна дуьйна хастам бина, шукур дина, Дала мукъалахь, лулахь берш, вежарий берш, харцлуьйр долуш ма дац, цхьанне дерг Дала мукъалахь. Мехкара хьаардолуш долу къамел суна чӀогӀа новкъа долуш къамел дац. Вай къамашна юкъе вас йоцуш дика хеташ дукха нах бу вайн за пределами. Тахана аз дехар дар фуд, вайна юкъе тахана хан муха хӀумаш, зе долуш хӀумаш хан дац, вай вӀаший новкъостий долуш, вежарий долуш хьадаьхкар. Иза дерриг лора а деш, кхонарчу дийнахь эхь хетар долуш долу хӀума, эздий доцуш долу хӀума, вай дегӀацара, вай багара дӀагош ца далийтар дехар до ас. Ас нохчийн къамага а дехар до, гӀалгӀайн къамага а дехар до. Делан дуьхьа, пайхамаран дуьхьа, эздий доцуш долу къамел ма де вӀаший, зе долуш долу хӀумаш ма леладе, вежарий мо дӀагӀоргдолуш долу хӀума, вай барт чӀогӀа болуш долу хӀума, вай гарло чӀогӀа долуш долу хӀума леладер дара вай. Муса, ахь ма баххара, къоман юкъахь диканиг ала деза. Диканиг ала деза, хазниг ала деза. Вовшийн адам сийсаздеш хӀума ма дийцахьара аша. Кхана къематчу дийнахь Далла хьалха жоп дала дезаш долу хӀума. Иза а дуьйна, барт хоттун болу хӀума ма дийцахьара аша. Вай нохчий, гӀалгӀай баккхий Ӏилманчаш бу, дешна нах бу, бусалба динехь дешна нах бу. Вай вара дайшкахь дуьйна хӀукху тӀе а хӀоттаделча, хаза вахьа а хиъна дуьйна, къастийна ду и хӀума, кхидӀа а Дала мукъалахь дуьйна, къастор ду. И институт эр ду-кх цунах, и ца хилахьара, вай хӀокху хене девлла хир дацара, вай мотт хир бацара, вай дин хир дацара. Вайшимма таханлерчу дийнахь хаза вахьа а хиъна, дерг хӀара ду, доцург хӀара ду. ТӀаккха хӀинца кхидӀа дуьйна, Мусана атта хир ду, дерг доцург делахь хӀара иштта хилла аьлла. Суна атта хир ду.